Чӑваш халӑхӗн пурнӑҫ йӑлисем паян мӗнле пулса пыраҫҫӗ, вӑхӑт иртнӗҫемӗн тӗпӗ-йӗрпех пӗтмӗҫ-и? Ҫакӑн евӗр кӑткӑс ыйтусене этнологи тӗпчевҫисем татса параҫҫӗ. Самарпа Ӗпхӳри ученӑйсем пирӗн республикӑра виҫҫӗмӗш ҫул экспедици ирттереҫҫӗ. Хальхинче вӗсем Етӗрне районӗнчи Мӑн Явӑшра ӗҫлени ҫинчен Александр Осипов сюжетӗнче. Вӑл е ку халӑха пӗрлештерсе тӑракан вӑй тӗн е йӑла-йӗрке. Чӑвашсем православие йышӑнни темиҫе ӗмӗр, ҫавах та ӑна пӑхӑнакансем те, тӗне кӗменнисем те аслашшӗ-асламӑшӗн йӑлисене манмаҫҫӗ. Етӗрне тӑрӑхӗнчи Мӑн Явӑшра пурнӑҫ хальхи туртӑмпа паянхи хӑвӑртлӑхпа аталанса пырать. Ял ҫӗнелет, тӗрлӗ специалист валли ҫӗнӗ урам пуҫарсах пысӑк та илемлӗ ҫуртсем лартнӑ. Хальхи пурнӑҫ урӑхла. Ҫав тери кӑткӑс та хӑрушӑ, малашне мӗн кӗтет, ҫакӑн евӗр шухӑшсем килсен этем яланах несӗлсем ҫине ҫаврӑнса пӑхать, пулни-иртнине аса илет. Православи халь мӗнле аталанса пырать-и, улӑштарса пырать-и чӑваш йӑлисене е чӑваш йӑлисем сыхланса юлнӑ. Ак паян кунта Николаевскинче те ҫавӑн пек япаласем тупӑнчӗҫ калаҫнӑ чухне хӑшсене только тӗне кӗмен чӑвашсем, например, аса илеҫҫӗ. Камалсӑр тесе пире паян каласа кӑтартрӗҫ. Вот кайран тата хывни пирки ак ҫын вилсен татса хураҫҫӗ вӗсем, ҫапла тухса асӑнаҫҫӗ. Вӑл ӗлӗкхи чӑваш йӑлисенчен юлнӑ япаласем. Ӑна вӗсем, может быть, халь астумаҫҫӗ те пуль. Виҫҫӗмӗш ҫул ҫӗршывӑмӑрӑн тӗрлӗ ҫӗрте тӗпчевӗн ятарлӑ мелӗпе усӑ курсах Екатерина Ягафовӑпа Игорь Петров ӑсчахсем ӗҫлеҫҫӗ. Хӑш яла пилот мелӗпе пӗрре кӑна кӗрсе тухаҫҫӗ. Вӑрмар районӗнчи Мӑнҫырмара икӗ хут пулнӑ. Хӑйсем пурӑнакан тӑрӑхӗнчи уйрӑм ялсене ҫирӗмшер ҫул та тӗпчесе тӑраҫҫӗ. Чӑвашшӑн тӗн йӑли кирек хӑш саманара та чунпа шухӑша сиплесе тӑракан япала пулнӑ. Авалхи тӗне чӑвашсем сӑхсӑхма тытӑнсан та ҫурӑм хыҫне пӑрахса хӑварман. Хӑш-пӗр йӑлана ирттерме пӑрахнӑ ӗнтӗ, анчах та ҫӗнӗрен вӑй парса чӗртсе яракан сахал мар. Новая Ильмова ялӗ ялӗнче пулсан эпир тӗлӗнсе карӑмӑр тӑватӑ-пилӗк ҫын вӗсем пенсине тухнӑ. Пурӑна киле вӗсем хӑйсен авалхи ашшӗ, аслашшӗ, асламӑшӗсен йӑлисене тепӗр хут аса илсе учук тума пуҫланӑ тата ҫӑмӑр чӳк тума пуҫланӑ. Утаранччен пӗр вӑхӑтсем пулнӑ-ха вӗсем. Вунтӑххӑрмӗш, ҫирӗммӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗсенче. А кайран пурӑна киле ҫак йӑласене тепӗр хут астуса илсессӗн, ял ҫыннисене явӑҫтарса ярса ҫак йӑлана тепӗр хут ҫӗнӗ пурнӑҫ пачӗҫ. Тӗнпе йӑла-йӗрке чӗлхе пекех халӑха пӗрлештерет те пӗтӗмӗшле пӑхсан хӑйне идентификацилеме, урӑхла каласан ыттисенчен хӑйне уйӑрса тӑма май парать. Хальлӗхе паллӑ тӗпчевҫӗсем Раҫҫейӗн тӗрлӗ регионсенчи ентешсем хӑйсене чӑвашлӑх енӗпе мӗнлерех тытӑнса тӑни ҫинчен статьясем ҫыраҫҫӗ. Ӗҫе туса пӗтерсен вара ҫак пысӑк ыйтупа кӗнеке кӑларма ӗмӗтленеҫҫӗ. Чуншӑн вӑл питӗ ҫапла кирлӗ япала. Кашни ҫын шутлать. Тӗн ҫинчен, Турӑ ҫинчен, тен пек йӑла-йӗркесем ҫинчен. Мӗнлерех халь чӑвашлӑх хушшинче ҫак ҫак йӑла чӑваш халӑхӗ тӗн енпе хӑш еннелле ӗнтӗ аталанса пырать, вот ҫавсене пӗлме вӑл парать. Паянхи кун чӑваш хӑйӗн йӑлисемпе пач ӗлӗкхи пек усӑ курмасть паллах. Ҫавах та хальхи цивилизаци социумӗнче наци чыслӑхне тытса пымалӑх тӗрӗс-тӗкӗл вырӑн тупма тӑрӑшать. Паянхи пурнӑҫра сыхланса юлнӑ йӑла-йӗрке пирки те нумай калаҫрӑмӑр. Паянхи кун та ҫав йӑла-йӗркесене эпир тытса пыратпӑр. Хамӑр ачасене те ҫанах вӗрентсе хӑварасшӑн паллах. Хальхи 21-мӗш ӗмӗр пулсан та пирӗн чӑваш халӑхӗ хӑйӗн ӗлӗкхи йӑлисене, хӑйӗн традицисене темскер ҫӗнӗ пурнӑҫ пама тӑрӑшать. Пӗр енчен вӑл питӗ савӑнмалла та тӗлӗнмелле те. Мӑн Явӑшри ватӑсем ялти культурӑпа администраци ӗҫченӗсем аякри хӑнасене ку тӑрӑхри юрӑ-ташӑпа, илемлӗ вырӑнсемпе паллаштарчӗҫ, ӳлӗмрен те килсе ҫӳреме сӗнчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Александр Осипов, Виктор Степанов.